Усалдан Улугар народ трекерларнага фиде федерациятын мастера бар болла. Бу күннерге Улуска республикатагы лицей 11 кылаган үйренечетен Василий Васильевы фиде федерациятын мастера болбутнан честетлер. Салгы келер материалга. Бес оғылық Варвара Михайловна Василий Михайлович Васильевтар оғылырын қырас астырыттан сақмаққы ойалылар. Ол күрдік жекерген Лыхан ола Вася Васильев алтас астағар қайы үйе шүгейдік өнерін бастығы тренера Михаил Ушнескай білетей көрбіті. Тағымы дүрігі әріптен бастыдан тұрын Лыхан ола тәріптер алалылар. Михай Михайлович Варвара Михайловна бары дейінен түргөмінен көхай өйтендер оғылын сақматты тұлдырды. Вася бары суға ағыз састағыр бастықы разирадтақ сақматшы тіті. 10-12 састағыр мастырғы кандидат бол бұта. 10-17 сағығар андойдудағы сақмат фиде федерациятын мастырын тұлырды. Фиде мастырғы 2-ші балынады, рейтинг. 2-ші 200 ағуынады. Республикаға ваны бастабызым ұқындыңыңға. Мұнастамын 2-ші 200 ағуын Сахалинга дюйте, российский туника, нована. Он астан, это устан астан, а мы бастаутем. Блин, вана, кринчи, ищу сахалинга дюйте. Блин, маста будет. Вася Вастан, кис номер да, хортос колага юремите, салги без алтас кластерга, мюритега, волан гимназияга, онтон сеттис кластан, республиканская лицейга юренен, буил осколатын битерер. Вася Васильев бул Лохан ситихитинен, улухун жона сергете ингран честетилер. Бу юрулях күнге улу сахмачеттере фиде мастерын кытары бейлерин кыхтарын холонан көрдүлер. Бу курдук Васины бир дойдулахтары честен, өсө да инникитин үрдүктен үрдүк ситихилери дабаян ихеригер бағардылар. Нария Башкарева, Григория Хлопков, Саха телевидинията, Усалдан.